Kagina ramdun ala dzunub, ibagepul, ipembidsul, ipetutung kanu dusa nu manga taw a nakauma kanu timpu nu Ramadan. Nabukatan su surga, napintuan su naraka, ikatelu, saffadatis shayatin, naiketan su manga saitan. Na nia bu dili karu sundalu na saitan den menem i pendarekaw. Tengan a sundalu na saitan ba nia, manga babay ba nia a pegkaraw, namba na sundalu na saitan ba namba. Ha? Ngin i ikapat? Fayunadil munadi. Endaw den i kaselepas nan, bagebuntan den pedtarawi, ka nakauma su Ramadan, banawag su banawag. Sa ngin a ipedtalu na namba a banawag? Ya baghiyal khairi aqbil. Hay manga taw a penggalebek sa mapia, takepu su kanggalebek nu sa galebekan a mapia. Wa ya baghiyas syarri aqsir. Hay manga taw a penggalebek sa mawag, itagak nu, kulangi nu. Enduken? Kagina uman-uman magabi, aden pablibri nu Allah sa di den makaludep sa naraka antu ba a manga taw wajib den i kaludep nin sa naraka. Sabap bu kanu kabarakat u Ramadan, pablibri nu Allah sa namba a magabi, uman magabi, taman sa di gemanat su Ramadan, pakalibri nin entu ba a manga taw. Ya ku mapangeni salkitanu langun, uman semerepis nan, aden pablibri nu Allah sa di den paludepen sa naraka. Endua tanu, ya Allah, kagina ka aden pablibri nengka saguna a magabi, bangeni aku seka ya Allah, iyamung nengka den si ama ku, iyamung nengka si ina ku, iyamung nengka su manga suled ku sa kaped silan a makalibri, sa di den silan makaludep kanu naraka. Ya Allah, iyamung aku nengka, amaingka gemanat aku sa dunya, kaped aku a makalibri, sa di aku den makaludep kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Aden manga taw a pebpuasa di menem taliman. Ikaisa a manga taw a di taliman na Allah na ash-shirku billah, manga taw a sinakutu nilan su Allah. Maitu ba sa nanggula kabagiduganan sa manga matuwa. Namba shirk. Ugaid a kena man gay pakalidu sa ginawa su watu sia sa tabiran. Ya pakalidu sa ginawa a watu na nia i watu a nia a pedsilken. Ka watu bu antu sa tabiran a da makagaga lun semilek. Sobra i kasian. Ugaid a nia ba i problema na watu a nia a pedsilken. Ka labi-labi den saguna a timpu, ka simi-simi gaukat saguna i kapedsilek a manga madupang-dupang a. Subhanallah. Panun ba i kasapal sa kapedsiabu i aden antu na ya pagkunutan na su kamal kanu dalpa i pendagang sa siabu. Ngin i ikatelu a di taliman na Allah i puasa nin? Aqqul walidain, su manga wata a bagatu kanu dua a lukes. Tu ba saki a di aku matun sa lukes. Sia ku den muna matu sa manga letisa. Aden isa a ustadz a bamandu. Ya karakel a estudiante nin na 50. Katawan nu, tig a ustadz, aden project ku. Maya ustadz, ngin a project? Tig nin, pananggitu nama i lupa a lu bun sa surga. Endu ka san kemua sa lupa a lu bun sa surga? Guna ped-submit i manga estudiante a nia. Endu benal ba bun a lupa, tig i lu, ngintu ka binedtuan ka sa lupa sa surga? Di nia gagaga pendipen. Su last, turun ba su ika-50, entu bu ba i nakapas. Ka guna su minenggay sa lupa, ustadz, nia su lupa. A nia ba i lupa sa surga. Tig u ustadz, endaw nengka kinua a lupa? Tig nin, nia ku pinangilay na endaw i pidtindegan ni ina ku. Ka endaw i pidtindegan ni ina ku, na entu ba i kinalut ku. Kagina ya nadtalu nu manga ulama, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Su surga na lu nakabetad kanu palu ni ina nu, endaw i nadampuan ni ina na entu ba i lupa a lu bun sa surga. Aden isa a mama. Linemu kani Hasanul Banna. Nia ba a mama na badtug sa malimu sa lukes i nangapa ni Hasanul Banna. Kagina mapia a mama i pembisita kanu nia a imam a nabadtug sa sakadungya. Ngin, guna makauma. Ya nadtalu nu mama, Imam, aden tudtulan ku sa leka. Tig i ngin, kaluma ku enggu si ina ku antu sa ludep a walay ku. Tig i Hasanul Banna, balumani ka kun. Tig in, kaluma ku, ina ku antu sa ludep a walay ku. Tig i Hasanul Banna, basi galimbang ka. Tig in, Imam, ngin a nalimbang ku, kaluma ku enggu si ina ku antu sa ludep a walay ku. Ya nadtalu ni Imam Hasan Al-Banna, tawbat ka sa Allah. Enduken Imam, ngin i limbang ku? Di u su adtalu nengka, kaluma nengka si ina nengka lu sa ludep a walay nengka, ugaid a ya kadtalu, seka enggu si kaluma nengka lu kanu ludep a walay ni ina nengka. Enduken, anta wa maluka li abika, seka enggu su tamuk nengka kanu lukes nengka, taman a bibiag pan su lukes nengka da pun leka sa kanu tamuk nengka. Aden menem a mama isa a linemubung kani Hasanul Basri. Badtug a malimu sa lukes. Tig in, Imam, badtug aku sa Makkah ka pegkagi aku. Tig i Imam, nakapila ka nakagagi? Tig in, uman nia guna na pembabalingan aku. Inidsa ni Hasanul Basri, ngintu, aden pun lukes nengka? Tig in, aden pun lukes ku. Tig in, da ka pegkagi, kagina su kapebpapaluman nengka na sunnat bu, su kabagarapan nengka kani ina nengka sa mapia na wajib, ya pan maugat i kalimu nengka, unui ka si ama nengka si ina nengka, kumin kanu kapebpaluman nengka pegkagi. Maugat su lukes. Ugaid a ya problema sia na aden sia manga wata, katika nian bagakal su manga lukes nian. Katawan ka apia maupis pan i bias nengka sa kasujud nengka, minatu ka sa ama nengka, ina nengka, da inam ka sa kaludep nengka sa surga. Katawan nengka, batia ka sa Suratun Nisa, Suratul Isra, ka uman madtalu nu Allah i simban sekanin sa da kaped nin itundug in i piapia nin u su dua a lukes u. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. U'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidayni ihsana. U madtalu nu Allah, simba ku nu sa da kaped ku itundug in i dua a lukes na piapianan. Dalu nin menem, simba ku nu, di aku nu mapatumpuki i kalimu nu i dua a lukes u. Ngintu, ka u madtalu nu Allah i simban sa da kaped nin itundug si ama si ina piapianan, kagina su Allah satiman nin bu, su ama, su ina satiman nian bun sia sa dunya. Matay si ama, da den matun ka ama nengka, matay si ina, da den matun ka ina nengka. Pepiapianan sia. Katawan ka i ina ama, malemu masukur. Wata di masukur. Menggay si ina 50, tig in ina di makadtun. Umanan ni ina, tig in ina di pun makadtun. Batalu ka, amengka si ama si ina, ka u pegkakaleben sa kanu wata, enggi ka si ama sa 20. Aden antu a di nin pun taliman, ka tig in, datu, gayang kami den sa leka, nakapila gay, seka bu i papegkan, 20 i bagenggen ka, san nengka inggay sa manga apu nami a. Amengka di piapianan nu wata su lukes, tanuri ka, ka wata matika nin mamulawak i lukes nin, amengka baguru den su ina su ama, makambayuk su wata, kena ku bu kunanan su Allah, ya ku pan temu a kinua nin si ama si ina, ugaid na amengka su lukes, di nin matika mamulawak i wata, ka amengka di piapianan nu wata si ama nin si ina nin. Ngin i dalu ni ina? Ya nin madtalu, maya bu ba i kinambata, ya ku temu i inimatayan aku den nu Allahu Ta'ala. Maugat i lukes. Ikatelu a di taliman nu Allah i puasa nin. Syaribul khamri mudminan, manga taw na adik a kabaginam nian sa makalangut. Magan pedsapan i kapendalangutan a. Karena antu na su kapitan i gaunutan a paradalangutan. Aren antu na su kapitan, mapia i ngala nin ka kapitan. Ngin i maana na kapitan? Mudtug na pedtug pun. Enduken, kagina magabi da makatug sa ngin i da nin tugi, panun i kapegkua nilan sa kanu ayuda. Mapita, kapitan, ya nin kinagagabi na kupitan. Na ngin i ped a di pedtaliman nu Allah i puasa nin? Yaminul ghamus, su manga taw pedsapa inunta gabenalan. Asal ya ipedsapa, wallahi, billahi, tallahi, namba i bali da sapa. Ugaid amengka medsapa ka, binasa na ku. Magan ka matay, tig nin uway. Di ka taliman na upa, tig nin uway. Kati empusa ka sa Libutan, ati di ka ibagamun inan. Kangge ka bumi, empusa ka sa Libutan, di iyam. Di ka taliman na upa, tig nin uway. O buneg ka mambu, gay ka buni, di pun pakebeng ka bibiag pun. Tu ba i di ka pedtaliman na upa. Ikadua, amengka ya ipedsapa na usu a ipedsapa. Ka kena ya una galebek a mapakay idsapa. Aren antu su babay. Tayan, di ren benek i akal ku a. Marakel benal i kakineg ku, pagabras ka ka edsapa ka. Nagabras i buneg a. Tayan, ngin i ba i pedsapa ku? Idsapa nengka i saben-sabenal di aku nengka panduyan. Tig a mama, wallahi, billahi, tallahi, di ku seka panduyan. Subhanallah. Tawbat ka sa Allah, datu. Enduken, di kapakay a idsapa nengka sa di nengka enggulan inunta pinamakin na Islam sa leka. Sia nengka idsapa, wallahi, billahi, tallahi, umanan ku seka. Umalianget, tig nengka tayan, u di ka gaumanan sa dunya, kauma sa surga, pakasurga ku a 70 i kaluma. Na entu ba data gitu kuren. Training, training. Aren menem a manga taw di niyu embitialan i kanduya. Kagina di ka pembitiala i kanduya. Ustu man, di tanu ren bitialan, enduken, matag tanu pembitialan na di tanu penggulan, ugaid na di tanu embitialan ka makinggulan tanu ren. Waren sa embagatu. Bakante. Ha? Ugaid na si Sir Kawit a nia na di tanu ren indua sa Allah sa makauma. Kagina ya problema kalabaw. Ka amengka ya nin matad a bitanageb a matua na kabaguan sa mangura na taguru di nin katawan i pendan. Ngin i ikalima a di pedtaliman i puasa nin? An yahjura akhahu fawqa thalatha layalin, na kagaw sa telu ka magabi di nengka kabagayun. Subhanallah. Ngin a ibagalo tanu sa Ramadan, ya nengka ialo lun na angay ka su taw di nengka ibagayun. Ampun aku nengka. Enduken, pakauma i Ramadan, di aku malini sa matag ta pebpuasa. Di pedtaliman nu Allah sabap sa di ta besen bagayun. Dikena pakababa sa maratabat i kapangeni nengka sa ampun kanu kaped nengka. Apas ka makatelu ka makapangeni, u di ka nin pun ampunen, patarik ka ren ka siya bu kuintaya kanu Allahu Ta'ala. Ha? Na ya maigena a pabagayunen na penduya. Waren san penduya, pagayun ku ren. Ka Ramadan. Katawan ka Ramadan, bamandun tanu sa kapamagayun. Na amengka apia seka di ka gagaga na Ramadan, saki pan i pakagaga sa leka. Katawan ka Ramadan, ulan-ulan na Quran. Anniversary. Ilay nu ka anniversary. Endaw nu matun, san sa Quran Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat, syahru Ramadan alladhi unzila fihil Quran, ulan-ulan na Ramadan i kinatulun kanu Quran. Ilay nu i kapia nin. 185 ka ayat. Makagaip su Quran, marakel i makagaip lun, enduken, namba a ayatan. Syahru Ramadan alladhi unzila fihil Quran, taman sa la'allakum tashkurun saka ayat, 185 ka ayat, ilay nu u makauli kaw, bilang u pila timan i huruf a inusal na Allah sa namba a kadtalu, ka 185 ka ayat, 185 ka huruf bun i inusal nu Allahu Ta'ala. Na ngin pan i ped a makagaip sa Quran? Pinakamababa a sura na Suratul Kautsar. Antap ku na pakayangagu riyan. Telu ka ayat lu. Ya makagay pa langun na kulimpusan i nara. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Ra. Ngin a inisugu samba? Kapagkurban. Fasalli li rabbika wanhar, sambayang ka sa Idul Adha, wanhar, enggu gurban ka. Kanu i kapagkurban, ika-10 kanu Zulhijjah. Ha, ika-10 sa Zulhijjah. Ilay ka i langun na kulimpusan. Ka ra, ikapila i ra sia sa alipan? Alif, ba, ta, sa, gim, ha, kha, dal, zal, ra. Ika-10 menem. Ilay ka kun ba pila ka sentence. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. 10 timan menem. Quran na pila ka sura? 114 ka sura. Pila timan a sura i langun na kulimpusan na ayat i nara? 10 ka sura bun. Suratul Maidah, Suratul Hajj, Suratul Luqman, taman sa namba i nauli na Suratul Kautsar, 10 timan a sura i ra i kulimpusan na ayat, nduken? Kagina su ra ika-10 bun sia sa kabagalin. Ya muna na makagay pa. Labi 400 i mu'jizat a Suratul Kautsar. Labi 400 i mamakagay pa. Entain i makagaga lun mumbal i mamba? Na ilay nu ba i kamarakel i Quran. Ilay nu a. Quran a maya paganay nakaturun kani Muhammad na Iqra. Benal ba namba, namba i paganay nakaturun kani Muhammad, Iqra. Ya umul i Muhammad a 40 lagun den. Pinabun sa kinabatia. Ya nin maana, dikena besen makaya i magalipek ka 40 lagun ka, ka apia su Nabi, 40 lagun i kinabpun nin mangagi. Di makaya i matua ka mangagi ka, ya makaya na matua ra bun sabut i. Iya benal namba i makaya. Na katawan ka Ramadan na pakauma den mangagan, insya Allah. Na ya tu sia bangguan, itagak tanu su manga adat a mamakatitu. Ikaisa, nakauma i Ramadan, pebpaigu. Pegang, minaigu. Ina ka pebpaigu ka, tig nin pegang. Na endaw nengka kuan i pahala nin? Ka di tu matun i tindeg sa Quran enggu hadis. Ugaid amaingka ya nengka kapebpaigu i maledsik i lawas nengka paigu ka, ka endu ka makatarawi. Ugaid u ya ka pebpaigu i sabap sa pegang, apaba. Kuinta ka pia-pia. Ikadua, aden antu a pegkanduli u nakauma i pegang. Hey, maya i mbitiala tu ruman sa mapia. Dakal pegkanduli san i sa pegang a. Ugaid u ya ka ganduli na magsa mayuyung. Seka i pabuka sa manga taw antu. Ka entu ba i aden dalil nin, makapabuka nengka i sakataw a taw tinemimbang sa aden den menem ka a ikadua puasa, ikaisa su ka, ikadua su nakapabuka ku asal simerep i senang. Na ngin i kanu 10 ka taw i nakapabuka nengka kinaserep a senang? Di 11 ka puasa. Nu i kapia nin. Na ngin a ikatelu a telenan tanu sa timpu na Ramadan a manga adat a di pakatidtu? Kapebpitra. Ya ipebpitra na lagum. Ustad, enduken di mapakay pitra i lagum? Di ku magaga edtalu sa mapakay, di ku magaga edtalu sa di mapakay. Ugaid na kagina pitra na agama, imbalingan ta sa hadis. Ngin i nadtalu nu Nabi? Ya ipebpitra endu i kauyagan nengka. Na u ya nengka kauyagan i lagum, na anden ba i pitra nengka? Ugaid na maw masela-sela magastu. Enduken? Sakasupa lagum. Na ya nengka inggay sa entain i pegkan sa lagum. Na ngin a ikapat a telenan tanu? Kabaguna. Eka, mairap u mailay ulan-ulan. Na minuna i untang a wa. Enduken ustad ka bagay ku pan sa ulan-ulan? Nia su tanda, tanur. Tanuri ka, ka puasa agama. Agama, da tig nin miyakapun, nia tabia Quran bun enggu hadis. Na di ka ibagamung i kitab i abu nengka anan, a Tajul Mulk, Syamsul Ma'arif, ibagamung ka sa agama, inunta dikena agama. Ka marakel a benal i nia ba manga taw, mambed sa kutu. Tig nin, tabia su kalendeman ka i kaisa den saguna. Taman sa apia kapembudjud sa walay pabagamatan. Aden ba nakalu sa kami, Ustad, nia ka san ka pinasangul i bengaw na walay nengka serepan. Tig ku enduken? Pero tig nin i rejeki nin. Na tig ku ilay nu ba i PNB, Philippine National Bank, ka sia bun nakasangul sa serepan. Uman gay pananggitan a tu sa kuita. Nanggi ka babali. Na ngin a ikalima a tulan tanu? Aden antu. Mauma i ika-27 na maitulug yu. Banutur, sa ya nsukul sa walay, nanggu sa kanu kubur, pedtuturan. Ka ya nin niyat a bamanikun su ngiyawa nu taw a minatay. Subhanallah. Umana ku ka mabatalu, papaniken i sakataw a minatay san sa Europa walay nengka, ngin i mabas nengka? Ngin muna kabuneg. Na ngin pan i ikaped? Aden antu na di pan bagunut sa kalendaryo a inumbal a manga ulama, sa kapedtalu nin pedsul. Ka ya bagangapan, kapegkuku na manuk, udi na katipu na manuk. Na di tanu inan unutan. Ku amaingka pakukunen ka i manuk, saguna mawag a benal i uni na kuku na manuk, kabuyutayan sa kapapedsuku bun. U ya nengka menem angapan i katipu na manuk. Allahu Akbar. U ya nengka manuk i bendem, matang gagatayu di buyutay. Tenang, tenang, na. Ya tu enggulan na endaw i makapamandu nu manga ulama tanu. Na kagina ka maitu, aden maka-share ku sa lekanu a pakabatal sa puasa. Ikaisa, katawan tanu den i kakan, kainem, kadulug nengka ki kaluma nengka ku malem ago Ramadan. Ugaid na su kapegkan, na lipatanan ku. Batal sa leka su puasa. Ugaid a ya muna sa ngali nengka i duda nengka. Amaingka nalugudan nengka i mipuasa aku besen. Kagina aden nia tabiat a taw mana kena mapia. Na kaukit sa pendagang sa bagas a dinemukut ka. Ati nengka mipuasa aku besen. Batal sa leka i puasa nengka antu, apia pan nalemed nengka kagina nalipat ka. Ugaid a pendusa ka. Ustad, pendusa aku? Uway. Ya nengka dusa tanegkong ka, ka apia na kaukit ka bun a kakel. Na ngin a ikadua, nakainem ka sa nalipatanan nengka, batal sa leka i puasa. Ugaid a u nakainem ka sa pidtibaba, batal den su puasa. Ya nin mana kainem, kakan, ka nalipatanan, batal sa leka i puasa, ka nalipat. Su kaguri ku ustad ki kaluma ku nalipatanan ku i mipuasa aku. Batal. Enduken ka batal? Kakan, kainem, di pakabatal u nalipat. Ngintu ka su kaguri ki kaluma ku malem ago Ramadan, ngintu ka pakabatal apia pan nalipat? Kagina kakan, kainem, gatalima na akal i malipat ka ka da kaped nengka. Su kandulug nengka ki kaluma nengka di matalima na akal i dua ka u midsengan den nalipat. Ka di ta bananggitan ku sa mental. Na ngin a ikapat a makabatal sa puasa, ma wasala ilal jawfi amdan. Ya nguna makaludep nengka lu kanu lawas nengka a nagedam nengka. Magidsan i kena sia minukit sa ngali, mana su dextrose, endaw den i kina-dextrose kanu taw, dikena lu minukit sa ngali, ugaid na nabatal su puasa nin. Ngin a ikalima, al-qai'u amdan, banguta sa pidtibaba. Ugaid a amaingka kena ka pidtibaba, nangut ka sabap sa kayau na senang nanguta ka, idsa ka i ginawa nengka, ngintu makagaga pun? Ku makagaga, da mabatal su puasa. Enduken? Di makabatal intu sa ludep a beliu. Ya makabatal na nia sa liu a iludep. Ku mana bu ka makabatal intu sa ludep a beliu, di ta makaulu. Ka entu bu bun sa ludep. Ugaid a pakaulu ta kagina bagaw bartu. Na ngin a nin ikaped a makabatal, nuzulul madhi bi mulamasah. Critical ini a pembitialan. Aden antu a linem yu sabap sa imagination. Magidsan i babay enggu mama, aden antu a bag-imagine. Ti imatayan di oras a kamagang. Aden minukit lun. Nabatal su puasa. Ngin pan i iped a pakabatal sa puasa, kapedtangas. Ilay nu, aden antu mana su kamal manga lukes, magang pedserepis na, hey, buka ka ka agaw na setan. Di ku man inggay. Katawan ka i kadzigup, dikena endu bu haram kapuasa, apia kena bun puasa haram bun. Wira panudtulan ku sa kanu timpu ni Ibrahim alaihis salam. Mapia bun a mama si Ibrahim ka apu nu manga nabi. Ngin den a kapia na i mama Ibrahim. Saguna marakel bun a benal i Ibrahim, ugaid a bininasa. Ka aden matun ka saguna Ibrahim a pedsilek. Na di den ba di tabdau na Ibrahim ka amay si AIDS. Ya ama ni Ibrahim na si Azar. Na ya galebek i Azar na supplier sekanin a manga santo. Manga watu anan a bagukir a papembuntayan sa taw ka pedsimban nia. Uman-uman mapita, pegkua su manga taw, mabrimit si Ibrahim, di pakarimit kagina da kapasan. Inidsa ni ama nin, Ibrahim, ngin nengka di ka makandagang, inunta wata ku seka? Tig nin, ama, di ku katawan. Kagina apia satiman na di kapasan ni Ibrahim, inunta su manga taw gay pedsimba nian. Katawan nu ngintu ka di kapasan ni Ibrahim? Kagina itunggul i Ibrahim i ba. Tig nin, ya den buneg a taw, na entain i mamasa nia ba, karna na di pakailay, di pakakineg, di pakambitiala. Entain i mamasa sa nia ba buneg? Na dala ti ko mamasa. Ka upama uman ka pamasan nengka pon, inunta pinanila-tilan den na minumbay lun, na buneg ka. Endu nengka pinamasa nengka na tawan ka den i aden tila nin, di ba? Malitiala ku bun, amaingka endetan den su dagangan, na ya bun pendatun na su pendagang, di ka pamasa, enduken? Pinaingat ka na ni pendagang, ha? U mamasa ka pon nia ba buneg ka. Ya nin mana marakel sia i buneg. Enduken? Nan bun sa takira na sigupan. Pidtalu na company, cigarette smoking dangerous to your health. Pinamasa na untang a upuna. Ya nin mana minuna i kakapil, da sa kakapil a timpu nu manga taw ni Ibrahim. Ka entu na pinaingat sa di gapakay, enggulan. Maya bun ba sa timpu saguna, pabagingat su manga ulama tanu, manga ustaz tanu, dikena ya nami gakua i palitialan kami, aden antu a panginsultun kami. Ka saki sa maya marakel i kalinget saki. Kalipungetan aku na manga babay bani u mambitiala kapanduya. Na mamung pon malipunget i bakla. Hey, pedtalun ku bu i agama. Ko pamitiyu baken a seka bu i pedtalun bangka apega miyagegit kami. Ha? Bakla, problema. Sangka pamatay, di ka makatawbat, di kapakay sambayangan ka. Enduken i sambayang? Minatay mama. Saki a imam na liyu aku tampal kanu ulu nu mama. Amaingka babay su minatay, batilu ka, ka endu katawan na ma'mum, ngin i minatay, babay atawa ka mama. Kagina u liyu aku midtampal sa ulu mama, mapamalin nu ma'mum i nia i dua, manga damir para sa mama. Amaingka mibatilu ka, nia i damir, dua tanu para sa babay. Enduken? Amaingka mama, Allahu Akbar, Fatiha, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad, Allahu Akbar, dua para sa minatay. Allahummaghfir lahu. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, lahu, lahu. Kagina mama. Amaingka babay, Allahummaghfir laha. Allahumma akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha. Ngin i maana nin? Babay na laha. Mama lahu. Babay laha. U bakla wala. Ka di katawan nian i pendua lun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, Ustadz, kagina sa minap, sayang yung oras, no? Hindi enough sana. So, sana mahaba pa yung time, pero ginawa lang po talaga paraan na inabutan na po tayo ng Duhur time kasi meron po importanteng lagat. But before that, Ma'am, we would like Sir Hanan, Sir Ustadz Sagir, presence po, open. 30 minutes na. Okay. So, we'd like to, ito po, yung token natin and a certificate of appreciation to Ustadz Sagir Salindap as one of our brilliant speakers for our 16th Division Islamic Symposium. Shukran po, Ustadz.